Swrangsal horni nobar watwi tei bangkundrini chopropmao uphla kaphla chakha Teliamura bwkhasteni dalbidal amchai. Bangkundri phaimani bai Khasia Mongol amchaio pherangni pillar tei buphang waphang baiwi kwlaimani bai muthupjagwi thangkha Teliamura Ompila hat. Obo hai kheno swbaiwi kwlangkha Teliamura Boidyo Chandra Rupini kamini Horinarayan Rupini ni khungsa tongthai nok. Haino hai Teliamura bwkhasteni dalbidal amchaio kiringma singsa khe phan phunuk langkha sangrong-sal horni nobar watwi. Swrangsal horni nobar watwi tei bangkundrini chopropmao uphla kaphla chakha Teliamura bwkhasteni dalbidal amchai. Bangkundri phaimani bai Khasia Mongol amchaio pherangni pillar tei buphang waphang baiwi kwlaimani bai muthupjagwi thangkha Teliamura Ompila hat. Abo hai kheno swbaiwi kwlangkha Teliamura Boidyo Chandra Rupini kamini Horinarayan Rupini ni khungsa tongthai nok. Nok sinchrepjagwi thwinani nangkha nokni rijak masa pun. Abo hai kheno nok sinchrepjakmani yagulo bo kisisani bagwi thwinani katikha nokphang Horinarayan Rupini. Phiyaba bokhorok tei bwsakni dalbidal thaio dukhu mankha nokphang Horinarayan Rupini. Nok kwbaini da? Buphuru bai? Miya. Tam tam khoti wngkha? O pun masa. Erpore nok li rok bebak, chum bebak miya sai ma thuri ang. O li rok sipai kha. O gua nok kaisa thang pai kha. Nok khe bai thang kha? Na? Tam tam manwi sinjak kha tong tola o? Ano sijak ang bo phoboi o ko ani yakung rok nai di. Abo thwi phai phai si tong. Bising ma asa cha kha. Yang bukhuk bo logomwi tong kha. Nok sinjak mani? Nok sinjak mani. Ani o angsa se phaiwi o sotonwi o no phisa se koi ma phaisa. Nini bumung khai? Horinarayan Rupini. Mo para bumung tamo? Boidyo Chandra Rupini para. Yang tei khaksa phaising bolong bedek tei hapangni naikol adongrokni chaitokmung bai lamani buphang tei pherangni pillar normani yagulo phiyogwi rwjak phirkha Teliamura Ompila hat. Teliamurani simi Hironmoini kokthum Chinkhorang.